Azul fell-awen a leḥbab i d-ismeḥsisen i wawal n Sidi Ṛebbi, anda ma tellam, s lferḥ ameqqran i d-nusa ɣer dagi, ama d nekk, ama d gma Ɛli, i wakken ad nmuqel d acu daɣen uselmed aɣ-d-yefka wawal n Sidi Ṛebbi ass-agi. Ad k-iniɣ azul, a gma Ɛli, tanemmirt mi d-tusiḍ, wakken afus deg ufus, ad nmuqel d acu aɣ-d-yini wawal n Sidi Ṛebbi ass-agi. Azul a Dda Yidir, afus deg ufus akka i d-tenniḍ, ad tkemmel tegmat-nneɣ i wakken ad nesqerdec, ad d-nawi awal ɣef leḥsab n lebɣi n Sidi Ṛebbi, i wakken ad d-yawi talwit, ad d-yawi lehna deg wulawen n yimdanen, daɣen tamusni n wawal n Sidi Ṛebbi, i wakken ad d-ufraren watmaten-nneɣ, tisetmatin-nneɣ, i wakken ad d-tili talwit n tmusni n Sidi Ṛebbi deg ugdud-nneɣ. Amin, a gma Ɛli. Ad s-nini daɣen tanemmirt i gma-tneɣ Arezqi, atan yellan deffir tmacinin ass-agi. Yeẓẓal nexdem yid-s akka, ma d tura atan deffir tmacinin, aql-aɣ nettxemmim ɣur-s, u mebla ma nettu gma-tneɣ daɣen Ḥamid, ixeddmen yid-neɣ, ad nini tanemmirt, yeɛni, i watmaten akk i ɣ-yettɛawanen. U nekkni s lferḥ ameqqran i d-nettas ɣer dagi, i wakken ara nwali acu ara ɣ-d-yini wawal n Sidi Ṛebbi. D ayen yessefraḥen, am wakka i d-tenniḍ acḥal d abrid i d-tɛawdeḍ, awal n Sidi Ṛebbi d awal n tudert, d awal yessefraḥen amdan. A wi yufan imdanen, zemreɣ ad d-iniɣ nekkni, uqbel ma nebda, yeɛni, aselmed deg wass-agi, bɣiɣ ad d-iniɣ yiwen wawal, yeɛni, ɣef wayen ɛnan amdan. Yesruẓ aqerruy-is ɣef uɛebbuḍ, d acu ara yečč. Ma d-ikker ṣṣbeḥ alamma d leɛca, d tazzla ansa ara d-yejmeɛ d acu ara yečč. Yettxemmim ad yečč tlata, rebɛa tikwal i wass, win iweɛɛan akkagi, llant tmura ur tetten ara, ahat, tiremt i wass. D acu amdan itettu yiwet lḥaǧa i s-ilaqen. Zemreɣ ad d-iniɣ ayen iqqaren, yeɛni, l'essentiel. Akken iqqaren s tefransist, ttusemma d awal n Sidi Ṛebbi, am akken amdan iɣeffel fell-as. Yettarra-t di rrif. Ahat sɛan akk deg yexxamen-nsen idlisen n tira iqedsen, ad tafeḍ f telwiḥin, les bibliothèques, ttcebbiḥen akkagi tiktabin akk i t-yesɛan deg yexxamen-nsen. Lameɛna awal n Sidi Ṛebbi d awal yeddren. Ṛebbi iḥemmel amdan mi ara yettmuqul awal-is, mi ara yettusemma ad t-ilemmed, ad t-iɣer, ad yettnadi i wakken ara yissin akteṛ Sidi Ṛebbi. Zemreɣ ad d-iniɣ awal n Sidi Ṛebbi mačči d ayen i yezmer bnadem ad t-yeḥfeḍ tikkelt i dayem, ttusemma. Awal n Sidi Ṛebbi d awal yeddren, nenna-t-id, wa s-d-nɛiwed, amdan yeḥwaǧ akken ad yečč. Ad yečč ṣṣbeḥ mi ad d-yekker, ɣef 12, tameddit ɣef 4, ɣef lmeɣreb, akkagi. Ihi akken i ilaq amdan daɣen ad yettḥufu, ad yettnadi, i wakken ara yečč awal-agi n Sidi Ṛebbi yellan d lmakla n ṣṣeḥ, d lmakla yeddren. D acu i d lmeɛna? Akka, tanernit n lǧessa d ayen ilaqen i umdan i wakken ad iɛac. D ayen i d-yefka Sidi Ṛebbi, yeɛni, d ayen yellan. Acu yerna-d učči n wawal n Sidi Ṛebbi, neɣ umeslay n Sidi Ṛebbi, i d-yettaken tanernit i umdan i wakken ad inerni, i wakken ad yimɣur di tmusni-ines. Akken i d-yenna Bulus di tira-ines, yenna-k, ur nettɣimi ara kan d imecṭaḥ, tettnerni tmusni-nneɣ, tettnerni leɛqel-nneɣ, yettnerni umeyyez-nneɣ. Ɣef annect-agi nettwali, nekkni neqqar amɣar azemni, yiwen ma d-ilal d ṣṣabi d llufan akkagi, ad yuɣal taggara d amɣar azemni, yettaken ṛṛayat, yettaken tamusni, yettaken leɛqel i wid meẓẓiyen, i wakken ad yesker lsas i ugdud. Amɣar azemni, netta i d lsas n ugdud. Ma yella ilmeẓiyen ur ttnernin ara i wakken ad d-fken leɛqel irekden, donc daɣ ula mumi. Efk-as kan yečč uɛebbuḍ, ur tettak ara i uqerru, ur tettak ara i wul ad yesɛu tamusni n leḥmala n Sidi Ṛebbi, i wakken ad yeɛqel bab-is. Tanemmirt a gma-tneɣ Ɛli ɣef leɛqel-agi i d-tefkiḍ akka, d ayen yellan d ṣṣwab, d ayen yellan di tidet, di tafat n Sidi Ṛebbi. Yak ɛerḍeɣ, d awen-ɛerḍeɣ aytmaten d waytmaten, ad nuɣal lejnan n Ayden. Acu nehḍer di tedwilt iɛeddan, nwala belli ass-agi ad nehḍer ɣef wayen ɛnan aɣelluy. Amek i yeɣli, amek i yecceḍ umdan amezwaru, amek yeɛni yerẓa lamer i s-d-yefka Sidi Ṛebbi Adem di lejnan n Ayden. Dagi zemreɣ ad ken-ɛerḍeɣ i wakken ad nsel kra ɣef wayen ɛnan di laṣel n ddunit, ixef wis 3, di kra n tseddarin timezwura, yenna-d azrem yugar di tiḥila lewḥuc merra i d-yexleq Sidi Ṛebbi. Yenna i tmeṭṭut, ɛni d tidet Ṛebbi yenna-d ur tett ara si lfakya yellan di lejnan? Tenna tmeṭṭut i uzrem, ntett lfakya n ttjur n lejnan. Ma d lfakya n ttejra yellan di tlemmast n lejnan, Sidi Ṛebbi yenna-d, ɣur-wat ad tt-tennalem, neɣ ad teččem si lfakya-s, neɣ mulac ad temmtem. Dɣa azrem yenna-yas, ur tettmettatem ara, lameɛna Ṛebbi yeẓra mi ara teččem seg-s, ad d-ldint wallen-nwen, ad tuɣalem am netta, ad tissinem lxir akked ccer. Teẓra tmeṭṭut lfakya n ttejra tecbeḥ, teḍmeɛ ad tečč lfakya-s, akken ad d-yeldi leɛqel-is. Tekker-d, tekkes-d, tečča, terna tefka-yas daɣen i urgaz-is i yellan yid-s, yečča ula d netta si lfakya-nni. Dɣa ldint-d wallen-nsen, ɛeqlen imir-nni kan iman-nsen d iɛeryanen i llan, kksen-d iferrawen n tneqlet, xedmen yis-sen agus i wakken ad ṣṣren iman-nsen. Yeɛni, nwala ayen yuran dagi d ayen yessewhamen aṭas. Axaṭer, yeɛni, nwala amek tiḥila n uzrem d tussma n cciṭan, nwala amek i llant tiḥila-is ur beddlent ara. Mazal ɣer wass-a, akka i yekkat i wakken ara yeɣḍel amdan. Amdan ara yettruḥun ad yettḥuf akka ɣef tidet, ɣef ubrid n Ṛebbi. Cciṭan yettas-d dima i wakken ara yewwet amek ara t-yessendem. Cciṭan yeẓra d acu i d lameṛ n Sidi Ṛebbi. Yeẓra d acu i d lebɣi n Sidi Ṛebbi. Yewwet amek ara yeɣḍel amdan amezwaru i wakken ara yeɛṣu. Yerna nwala cciṭan belli yesseqdec dagi, tusma yella wayen yellan d tidet. D acu yessexlaḍ-as, am akken yettxiḍ-as tifawtin i wakken ara yessexreb lɛeqliya, i wakken ara yessefel amdan ad yeffeɣ i lawamir n Sidi Ṛebbi. Nwala dagi imi s-yenna, ini-as, Ṛebbi yeẓra belli asmi ara teččem ad teldi lɛeqliya-nwen, ad tuɣalem d iṛebbiten, ula d kunwi. Ad tissinem, tusemma lxir d ccer, ḥaṣun. Ayagi d ṣṣeḥ. Nwala asmi i ččan si lfakya-nni sen-yumer Sidi Ṛebbi ur tetten ara, imir yakan ldint-d wallen-nsen, llan uqbel ur ttṣeḥḥit ara, llan d iɛeryanen i llan, lameɛna ulac yir tiṭ-nni, neɣ ulac d acu, amek i yella wana akka, akken kan ččan, tusemma yekcem ddnub deg-sen, dɣa walan iman-nsen ɛeryan, acu ara xedmen, ttekksen-d iferrawen n tneqlet, akken ad ṣṣren iman-nsen ṣṣeḍḥan. Nwala amek yeɛni dagi i d-ikcem ddnub amezwaru deg umdan. Akka i tella, Dda Yidir. Tura, akka twaliḍ, akka i t-id-teɣriḍ akka, nekk ttwaliɣ yiwet lḥaǧa, cciṭan yessexdam yiwen lameṛ, qqaren-as aseḍmeɛ, ur ẓriɣ ma aseḍmeɛ, yella aseḍmeɛ, ouais. Donc amdan yettnadin, axaṭer yelluẓ, yeffud, yeffud ad yissin neɣ ad yuɣal. Am tura di ddunit merra, ulac win ur tt-yessinen ara tagi, ulac amdan ur yettqelliben ara ɣef akter n yedrimen, neɣ asnerni cci-nnes, donc yeṭṭamaɛ ad yernu. Ma yesɛa 10 duru, ass-agi ad s-d-yernu 20, yebɣa ad s-d-yernu 20, 30, ur yesɛi ara leqnaɛa. Aseḍmeɛ-nni kat, cciṭan, abrid yessexdam ad d-yawi amdan, ad s-yini, voilà, atan wayen yellan d aseḍmeɛ. Contraire ar Sidi Ṛebbi, Ṛebbi yettak-d lameṛ, yenna-yak, lḥu deg lameṛ-inu, yettak-d amek s-qqaren la promesse, lweɛd. Lweɛd, ma telḥiḍ akid-i, atan wayen ay d-iḍrun, atan wa yilin, wa yilin. Yesɛa lmithal. Lameɛna cciṭan d aseḍmeɛ. Ini-as, awah, muqel kan din. Ini-as, awah, ini-as, ma teččiḍ ad d-ldint wallen-ik, ad tuɣaleḍ ad tissineḍ. Ad tissineḍ. Ɣef annect-agi aṭas tɣawsiwin yeffren i umdan. Yeɛni Ṛebbi yebɣa tuffra neɣ tuṣṣra n kra n tɣawsiwin, ilaq ara amdan ad tent-yissin. Lameɛna amdan akken yebɣu yili, akken yebɣu yili, yeffud tamusni. Yeffud ula d tamusni-nni ur s-ilaqen ara. Tamusni-nni ur yessin. Ɣef annect-agi kat, netta am akken i s-d-yenna cciṭan, yeɛni, iwala-yas-d ccɣel uṭablu, akken kat yenna-yas, voilà, wali, ad tmuqleḍ, allen-ik ad d-uɣalen ldint, netta yettnezzih, yenna-yas, ad waliɣ, ad issineɣ, ad ẓreɣ. Ɣef annect-agi i t-yewwi cciṭan deg ubrid-is, yewwi-t-id déjà, yewwi-t-id amek s-qqaren, amek yettwali cciṭan, yerra-t-id ar ubrid-is. Ar ixemmimen n cciṭan. Ɣef akken lɛebd imar-nni kat, yuɣal-d, ma yella yettxemmim f leḥsab n ixemmimen n Sidi Ṛebbi, yuɣal yerra-t-id ubrid n ixemmimen n cciṭan, yedda deg ubrid-is, yuɣal tiyita tamenzut, yeɣli. Mbeɛd, muqel kan, Yenna-k asmi d-ldint wallen-is, yak, akka i d-yenna. I yeẓra d aɛeryan i yella, i yeẓra yekcem ddnub. Voilà. Donc, tamussni-nni kan i s-d-yefka cciṭan, mazal. Lukan teqqim kan deg wawal n cciṭan, teqqim kan deg wawal-nni kan, ur tt-yexdim ara. Lameɛna, asmi tt-yexdem, iṭebbeq-itt, yeɛni, teḍra-d, dɣa ass-nni dayen, dayen. Donc, ur tezmireḍ ara ad tuɣaleḍ ar deffir. Ayen yeḍran, yeḍra-d. Yerreẓ wayenni. Voilà. Non, mačči kan yerẓa leɛqed akked Sidi Ṛebbi, ixulef abrid-is, ixulef ixemmimen n Sidi Ṛebbi. Donc, ass-agi, nezmer ad iniɣ tamussni-nneɣ, tamussni n wemdan, akka wigad yettwali, wigad iḥemmlen Sidi Ṛebbi, yella umennuɣ akked tmussni n lxir akked tmussni n ccer. Donc, tamussni n lxir teṭṭafar aẓar-is ar Sidi Ṛebbi, axaṭer netta i d bab n lxir, d bab n lehna, bab n lbaraka, bab n tmussni n ubrid, tamussni i d-igellun s wayen yelhan i umdan, daɣen amennuɣ-nni kan akked tmussni n isem-is yettawin ubrid n ccer neɣ ubrid isegraraben, inger i yellan i win yeddan di tmussni n cciṭan. Ṣṣeḥ. Tanemmirt a Ɛli, nkemmel ɣer zdat ɣef wayen ɛnan, ayen i d-yeḍran, yettusemma tasayt-nni, la relation, neɣ lmuwafaqa, amek s-qqaren akken, gar lɛilaqa, lɛilaqa wagi s taɛrabt, gar tasayt axir. Sidi Ṛebbi d umdan amezwaru Adem d Ḥewwa, ɣef ddemma n ddnub-agi i d-yeḍran, tusemma faqen-d d acu i xedmen, bdan nneḥcamen, sseḍḥan akka deg iman-nsen. Nwala belli lmut-nni ayen yettwagzem. Ikemmel ɣer zdat, yenna-d, tameddit n wass, akken i d-iṣub ubeḥri, slan i ṣṣut n Sidi Ṛebbi i d-iɛeddan si leǧnan. Argaz d tmeṭṭut ffren iman-nsen ɣef wudem n Sidi Ṛebbi. Ffren gar ṭṭjur n leǧnan. Sidi Ṛebbi yessawel-as i urgaz, yenna-yas: "Telliḍ?" Adem yerra-yas: "Sliɣ-d i ṣṣut-ik di leǧnan, lameɛna ugadeɣ, axaṭer aql-iyi d aɛeryan, daymi i ffreɣ iman-iw zdat-k." Yesteqsa-d Sidi Ṛebbi: "Anwa i k-yennan d aɛeryan i telliḍ? Teččiḍ seg lfakya ɣef i k-d-nniɣ ɣur-k ad teččeḍ seg-s?" Yerra-yas Adem: "D tameṭṭut i d-tewwiḍ, d nettat i yi-d-yefkan si lfakya-nni, ččiɣ." Sidi Ṛebbi yenna i tmeṭṭut: "Acuɣer i txedmeḍ akka?" Tameṭṭut-nni tenna-yas: "Azrem ikellex-iyi, dɣa ččiɣ si lfakya-nni." Yenna Sidi Ṛebbi i uzrem-nni: "Imi i txedmeḍ akka, atan tettwaneɛleḍ gar lmal n lewḥuc merra. Ad tedduḍ ɣef uɛebbuḍ-ik, ad teččeḍ aɣebbar n wakal deg wussan n tudert-ik merra. Tameṭṭut-nni ad tuɣal d taɛdawt-ik, tarwa-s daɣen ad tuɣal d taɛdawt n tarwa-k. Tarwa-s ad k-temḥeq aqerruy-ik, ma d kečč ad s-tkerrceḍ agerz-is." Nwala dagi d acu i d-yeḍran daɣen. Nekki ayen i bɣiɣ ad d-jebdeɣ lbal n umdan, dagi amek i d-ittas Sidi Ṛebbi ɣer umdan yexleq. Ṛebbi i yellan d bab n kullec, d bab n tudert, bab n tezmert. Amdan yexleq deg uɣebbar. D acu i yeswa uɣebbar? Ṛebbi yettas-d ɣer ɣur-s. Yebɣa ad yili d win iḥemmel, iɛuzz-it, yefka-yas lqima, yettas-d ar ɣur-s, ad yehder yid-s. Dagi nwala, zemreɣ ad d-iniɣ imi s-yenna, imi yessawel i Adem: "Anda telliḍ?" Zemreɣ ad d-iniɣ awal-agi, "Anda telliḍ?" D ayen i yezmer ad t-yini i yal yiwen, i yal amdan anda yella di ddunit ass-a. Anda telliḍ, a Qasi, a Smaɛil, a Ḥamid, anda telliḍ? Ṛebbi yettnadi mazal ɣer wass-a imdanen. Anda telliḍ? Ṛebbi yefka-d lamer, yefka-d awal-is i wakken ad d-yerr amdan, ad t-id-issufeɣ si liḥala n waklan ɣer tudert-is. Yettnadi mazal ɣer wass-a imdanen s Ɛisa Lmasiḥ. Dagi daɣen nwala d acu i d-yeḍran ɣef wayen ɛnan mazal ɣer wass-a. Mi ara yeɣleḍ yiwen deg kra, ikkat dima i wakken ara tt-yerr ɣef wayeḍ. D acu i d-yeḍran dagi? Adem yufa-d ssebba dagi, imi iɛeṣṣa Sidi Ṛebbi, yenna-yas d tameṭṭut. Ama kan, zemreɣ ad s-iniɣ d lɣelṭa-k, d kečč i ixedmen, la faute-ik akk. Acuɣer imi ur k-id-tefkiḍ ara tmeṭṭut-agi, tili ilaq ur yeḍra wayagi. Yerra-d lebla f wayeḍ. Akka, tameṭṭut-nni daɣen tenna-yas, ba, D azrem-nni, am lukan ulac azrem-nni, mkul wa amek i yettarra ɣef wayeḍ-nni. Dagi daɣen nwala amek i yella wemdan, tusemma mi ara yexdem kra, i deg ara yazzel ɣer Sidi Ṛebbi, ad yeɣli tagecrirt, udem ɣer lqaɛa, ad yendem. D tarewla, d tuffra. Nwala dagi Adem d Ḥewwa, ayen ara xedmen asmi walan, slan i ṣṣut n Sidi Ṛebbi, slan mi d-iteddu ɣer ɣur-sen, acu ara xedmen? Rewlen, ad ffren deffir ttjur. Ad ffren xaṭer ẓran d acu i xedmen, ẓran belli ɛṣan Sidi Ṛebbi, ẓran belli ayen i xedmen diri-t, faqen-d, ldint-d wallen-nsen, dɣa bɣan am akken ad ffren ɣef Sidi Ṛebbi. Netta tin, nṣeḥ, yeɛni, Ɛli, i yezmer ad yeffer i Sidi Ṛebbi? Ur tzemreḍ ara ad teffreḍ, a Dda Yidir. Acu bɣiɣ, yeɛni, akken ayen ttwaliɣ tura deg umdan, ɣas akken ula nekni d imdanen i nella, ula nekni nettnadi, yeɛni, Ṛebbi ad aɣ-d-ifk leɛqel, ad aɣ-d-ifk tazmert s ṛṛuḥ-is, i wakken ad aɣ-d-iɛawen, mačči kan i wakken ad nesselmed, lameɛna i wakken ad d-nefk tikti yellan dɣa deg ixef n Sidi Ṛebbi. Bɣiɣ ad d-iniɣ dagi kat akken i d-tenniḍ, yettarra-tt-id, yettarra-d lebla ɣef wayeḍ, yettarra-d, ini-as mačči d nekkini, d wagi. Amdan dagi ad twaliḍ, akken i d-qqaren s tefransist, tellement mi yessexṣer, yeẓra yessexṣer, yettawi ara la responsabilité ɣef yiman-is. Akin awa mačči d nekkini, d wayeḍ. Tagi tella deg umdan ar ass-a, mazal nettwali-tt am akken, twalaḍ, lameṛ-agi kat, ixulef abrid n Sidi Ṛebbi, ini-ak tesxeṣreḍ, uɣalen-d ɣur-i s nndama. Kečč tesɛiḍ baba-k, teẓriḍ tesxeṣreḍ lḥaǧa, truḥeḍ ɣer baba-k, tenniḍ: "Baba, sxeṣreɣ, di leɛnaya-k semmeḥ-iyi. Di leɛnaya-k xulfeɣ abrid-ik, ass-agi usiɣ-d ad ḍelbeɣ ssmaḥ seg wul-iw." Lameɛna, kwi tura twaliḍ, par exemple, imdanen merra, nekkini teḍra-yi mačči d yiwen ubrid, mačči d sin, anda zik, uqbel ad issineɣ awal n Sidi Ṛebbi, anda ssineɣ awal, mačči d nekkini, skaddbeɣ, ttarraɣ-tt-id ɣef wayeḍ. Ufiɣ trennu-d teɛkumt-nni, am aɣyul irefden aṭas leḥmali, terniḍ-as-d akter. Donc, ur k-ufaqeɣ ara, ay s kra n wayen i d-rniɣ, yerna-d ɣef uɛrur-iw nekkini, axaṭer mbeɛd ttawiɣ-tt yid-i, ddnub-nni ttawiɣ-t yid-i, yani ɣer ttawiɣ-t, ssem-nni ttawiɣ-t yid-i. Ma ufiɣ imeddukal-inu, uɣaleɣ teffreɣ fell-asen, uɣaleɣ skiddibeɣ-asen. Donc, ssem-nni iteddu irennu-d yid-i, axaṭer izdeɣ-iyi. Tfehmeḍ? Alors, donc, ɣef annect-agi, acu bɣiɣ ad d-iniɣ deg uselmed, amdan yessnen ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, ur yezmir ara ad d-yerr taxeṣṣart yexdem netta, ad tt-id-yerr ɣef wayeḍ. Xaṭer d ddnub wis sin, ma terriḍ-tt-id ɣef wayeḍ, ad s-tiniḍ d wayeḍ. Acu, Adem dagi kat, zemreɣ ad d-iniɣ, ayen taxeṣṣart yexdem, iɛuṣa awal n Sidi Ṛebbi, donc ixulef awal n Sidi Ṛebbi. Tura d tameṭṭut-nni i s-d-yefkan, ma netta yečča. Parce que yesɛa lextyar ad s-d-yini xaṭi ur tetteɣ ara. Lameɛna ur yextar ara, ur s-d-yini ara ur tetteɣ ara, lameɛna yečča. Donc lameɛna asmi d-yewweḍ yeẓra yessexṣer, mbeɛd yerra-d, Yernu amek i d-nesla belli yura, yenna-yak, Adem yella yid-s. Yella yid-s. Tusemma Ṛebbi isbedd-it i wakken ad yili d aqerruy, tusemma d aɣella-ines, d ccaf-is, tusemma d amḍebber, tusemma am akken ilaq ad ibedd ar ɣur-s, ur ilaq ad tt-yeǧǧ i wakken, d acu i ixeddem Adem mi yekka s tiḥila-ines cciṭan, i wakken ara yesfel Ḥewwa ad tecceḍ. Tusemma yella ɣur-s, yella yid-s. Ini-ak tekkes-d si lfakya-nni, tečča, iwala-tt Adem. Yernu tefka-yas, yečča ula d netta. Nwala dagi belli lɣelṭa, zemreɣ ad d-iniɣ, aṭas i yeqqaren ass-agi, suglex akka, akken i d tameṭṭut i ixedmen akk akkagi. Alukan ur tečči ara, tilaq neqqim deg lejnan dima, aql-aɣ d ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Netta tin ṣṣeḥ ɣur-s ṭṭlem ameqqran urgaz. Axaṭer ur ixdim ara ccɣel-is i ilaqen ad t-yexdem. Ad iḥader tameṭṭut-is. Ad ibedd ɣer ɣur-s. Yusa-d weɛdaw, netta iqabel aɛdaw-nni. Ki ḥemmleɣ, tusemma, di Lenǧil, anda i yeqqar Sidna Ɛisa d ameksa lɛali. Nwala amek, yeɛni, d-isbeggen leḥmala-ines ɣef tqeḍɛit-is, ɣef wulli-is, izamaren-is, iḥemmel-iten mi s yiwet leḥmala yugaren kulci. Tusemma, Dagi Adem, zemreɣ ad d-iniɣ lɣelṭa-ines imi ur iḥuder ara, yeɛni akken ilaq, tameṭṭut tusemma i s-d-yefka Sidi Ṛebbi Ḥewwa. Dɣa imi ɣelṭen, mkul wa yekkat amek ad tt-yerr ɣef wayen. D acu? Ṛebbi di ṛṛeḥma-ines, di leḥnana-is tameqqrant, nwala belli ur ten-yeǧǧi ara, ur yeǧǧi ara Adem, ur yeǧǧi ara Ḥewwa. Nwala ayen i yezmer ad, ayen mi qqaren la conséquence, d acu ɣef wayen yeɛnan ddnub i d-yennulfan si txeṣṣart-agi. Nwala belli Adem yella zik yettfelliḥ lejnan, mebla leɛtab, mebla kullec, yettak-as-d, yeɛni, zemreɣ ad d-iniɣ, am akken f ṭṭebqa kan n ddheb, akka i s-d-ittrus kullec. Tameṭṭut daɣen, di leqsed n Sidi Ṛebbi, mačči ad tettarew s leɛtab. Nwala leɛtab n tarawt, tusemma ad d-terbu tmeṭṭut ass-agi, yella leɛtab. Nwala belli Ṛebbi di tazwara mačči akka i yebɣa. Tusemma yagi ikfel-d ɣef leɛṣu-nni yeɛṣan awal n Sidi Ṛebbi i d-yekfel wayagi. Nwala daɣen belli azrem daɣen iɛuqeb-it Sidi Ṛebbi, ini-as kra ma tekka tudert-ik, ini-as ad teḥnunufeḍ, ad telḥuḍ f uɛebbuḍ-ik, ad tettetteḍ aɣebbar n lqaɛa akkagi. Nwala daɣen yiwet n lḥaǧa nniḍen dagi, ur ilaq ara belli ad tt-nettu, ini-ak tameṭṭut-nni ad tuɣal d taɛdawt-ik, i s-yenna i uzrem, tarwa-s daɣen ad tuɣal d taɛdawt n tarwa-k. Tarwa-s ad temḥeq aqerruy-ik, ma d kečč ad tkerrceḍ agerz-is. Yesɛa lqima wawal-agi. Yesɛa azal. Dida, ma tebɣiḍ kan, bɣiɣ ad d-uɣaleɣ ar kra imeslayen imenza i d-tenniḍ akken imezwura-nni. Xaṭer ma akken i d-yenna ɣef Adem akked Ḥewwa, izrem iruḥ-d ar tmeṭṭut. Akka. Mbeɛd tameṭṭut truḥ ar wergaz-is. Nekkini ttxemmimeɣ un autre scénario, yeɛni taqsiṭ nniḍen, lukan yeɛni d-iruḥ yizrem-nni ar wergaz, amek ad teḍru? Balak ahat argaz ur iqebbel ara, xaṭer ur iḥemmel ara izrem-nni. Yessexdem-d tameṭṭut, iruḥ-d. Tagi mu qqaren s tefransist, qqaren-as l'influence. Neɣ amek s-qqaren, yiwen ad iẓer akka, bɣa ad yessexdem s tḥila, ad yeqqim yiwen anda amdan. Ṣaḥ, win iḍeɛfen akka ciṭuḥ. Lameɛna, yeɛni, ma twaliḍ, yeɛni, lqeṣd n uniti deg izrem-nni kat, neɣ n cciṭan, d yiwen. C'est-à-dire, ilaq kan ad yeɣli wergaz. Ama yessexdem tameṭṭut, neɣ yessexdem azrem, neɣ yessexdem lḥaǧa nniḍen, lebɣi-nnes akken ad yesseɣli argaz. Yeqsed argaz. Lqeṣd-nni akken ad yesseɣli argaz, ad yesseɣli aqerru-nni kat. Parce que netta i iḥekmen. Donc, dagi nettwali snat tɣawsiwin. Ad yeɣli wergaz, ad yeɣli uqerru-nni, c'est-à-dire ad tekkes l'autorité-nni kat. Truḥ, teɣli-d. Akka, ṣṣeḥ. Tis yernan, ad tekkes, amek s-qqaren, la relation, amek i d-nna s teqbaylit, tasayt. Tasayt akked Sidi Ṛebbi. Tasayt, lɛilaqa-nni akked Sidi Ṛebbi ad tekkes. Donc, ayen i s-d-yefka, lhiba-nni i s-d-yefka akken Ṛebbi i wergaz, tuɣal truḥ-as. Tuɣal, akken i s-qqaren di tmurt nekkni, yiwen ad tili iṣeḥḥa, yella d argaz, yella yesɛa lhiba, qqaren-as tuɣal teɣli yis. Teɣli lqima-s. Teɣli lqima-s. Ɣef annect-agi, s kra n win yeṭṭfen di lsas n Sidi Ṛebbi, yeqqim di tezmert, l'autorité-nni ur s-truḥ ara, mazal-itt. Daɣen kan l'autorité uɣur teṭṭef, uɣur tcudd, tcudd ar Sidi Ṛebbi. Tfehmeḍ? Alors, ɣef annect-agi kat cciṭan yesseɣlay, amek s-qqaren, l'autorité-nni, neɣ yesseɣlay, amek s-qqaren, leḥkem-nni kat yesɛa wergaz deg wayen yellan. Yuɣal, akken i d-neqqar nekkni s teqbaylit, warrac ma nleɛɛeb, yuɣal d tayaziḍt, yuɣal iteffer. Tfehmeḍ? Xaṭer yeẓra leḥkem-nni yesɛa, i s-d-yefka akken Sidi Ṛebbi, lhiba-nni i s-d-yefka akken Sidi Ṛebbi, tuɣal truḥ-as. D ṣṣeḥ. Yella yiwen ucennay qqaren-as Uleḥlu, yenna-ak uɣal izem. Ḥemmleɣ Uleḥlu axaṭer yettak-d kra n lmeɛnat, ufiɣ yesɛa, akka d ixemmen ukk d Leqbayel, akka d-nekker, nekker-d s tmusni tamecṭuḥt, yessawaḍen anda nfehhem lmeɛna. Yenna-ak izem, asmi i s-tkellex tmeṭṭut-is izem, ikkes cclaɣem-is, mbeɛd yuɣal mačči d izem. Yerna ikkes uglan-nni-ines, dɣa yuɣal, acu yuɣal? Yuɣal am uyaziḍ. Yuɣal d amcic. Yuɣal d amcic. Ɣef wayagi, l'autorité-nni ma truḥ-as i wergaz, anwa i s-yekksen, yekkes-as cciṭan. Ɣef wayagi ma yella Ṛebbi yefka-yak-d. Ṛebbi yefka-yak-d lhiba, yefka-yak-d tazmert, sseqdec-itt i Sidi Ṛebbi, ur ttaǧǧa ara ad ak-teɣli, ama s l'influence n cciṭan neɣ s l'influence n wayeḍ. Abrid n Sidi Ṛebbi, ilaq ad tɛeqleḍ, u ad telḥuḍ s lhiba-nni i k-d-yefka, ur teznuzuḍ ara, ur k-tesruḥu ara. Tanemmirt a gma Ɛli. Ulac aɣilif a Dda Yidir. Bɣiɣ kan uqbel ad nekfu tadwilt n wass-agi, bɣiɣ ad nuɣal ɣer wawal-agi anda s-yenna, tarwa-s daɣen ad tuɣal d taɛdawt n tarwa-k, tarwa-s ad k-temḥeq aqerruy-ik. Ini-as kečč ad s-tkerrceḍ neɣ ad s-tjerḥeḍ agerz-is. Lmeɛna-s n wawal-agi, nwala di ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, di leḥnana-is, amek ur yeǧǧi ara amdan di tseddart-agi i d-yeqsed yakan, si tazwara amek ara d-yesker Lmasiḥ-is amsellek n ddunit. Nwala Sidna Ɛisa asmi i d-yusa ɣer ddunit, nwala belli yettwajreḥ, maren idammen-is. Ataya, Sidna Ɛisa yeffeɣ-d, yekcem-d tusemma si tmeṭṭut ɣer ddunit, i d-yekcem ɣer ddunit. Dagi, zemreɣ ad d-iniɣ asmi d-yusa Sidna Ɛisa, am akken ma yettwakemmel wawal-agi i yewɛed Sidi Ṛebbi, lemɛahda n Sidi Ṛebbi, amek ara isellek lumma n ddunit. Ur ten-yeǧǧi ara, ur yeǧǧi ara d igujilen, yefka-d amsellek, Lmasiḥ-is, i wakken ara isellek lumma n ddunit. S tidet, Sidna Ɛisa, maren idammen-is. Nwala Sidna Ɛisa, seg wasmi d-yekcem ɣer ddunit, yettnadi mkul ass i wakken ara ikemmel lebɣi n Sidi Ṛebbi. Yettnadi, yusa-d, tusemma d izimer, Yuḥana Aɣeṭṭas, mi t-iwala iɛedda-d, ini-as: "Atan izimer n Ṛebbi, ittekksen ddnub n ddunit." Tusemma i d-yusan i wakken ara ikkes ddnub n ddunit. Sidna Ɛisa d izimer n Sidi Ṛebbi i d-yusan i wakken ara miren idammen-is, s idammen-is, amdan ad yaf leɛfu n ddnubat-is, u ad yaf tudert n dayem. Zemreɣ ad d-iniɣ awal n Sidi Ṛebbi d ayen inefɛen aṭas i yal amdan. Yal amdan, mačči, nezmer ad nini Iṛumiyen neɣ akka, am akken bɣan ad ɣ-sfehmen, am akken, tusemma awal tira iqedsen, am akken mačči nekkni i yettwaxdem, mačči Imaziɣen. Netta awal n Sidi Ṛebbi d ayen i d-ittwaqesden i lumma n ddunit merra, i yegduden merra, i leǧnas merra. Akken tebɣu tili tameslayt-nsen, talsa-nsen. Akken tebɣu tili. Tusemma xaṭer awal n Sidi Ṛebbi yettmeslay-d i umdan. Amdan tusemma nekkni merra akken nefruri-d si Adem d Ḥewwa i yellan d imezwura. Akken i nniɣ, akken di tedwilt iɛeddan, leɛṣu-nni i ɛṣan Sidi Ṛebbi, tusemma d ayen i newṛet akkit. Nekkni, tusemma, asegmi ara d-nlal, Dawed, ini-ak, a nnger-iw, ini-ak, nekki i d-ilulen si tɛebbuḍt n yemma yakan, yewwi-d ddnub. Yewwi-d ddnub yakan yid-s. Anwa ara yi-isellken? Ṛebbi ur yeǧǧi ara amdan ad iḍiɛ, lameɛna yefka-yas-d Sidna Ɛisa i wakken ara isebbel tudert-is ɣef fell-aneɣ, d netta i ixellṣen ɣef lbaṭlat-nneɣ, ɣef ddnubat-nneɣ. Ihi tura atan lweqt yettazzal, a gma Ɛli, ad k-d-iniɣ tanemmirt ɣef lweqt-agi i nesɛedda lwaḥid, nessaram belli atmaten sɛan lfayda di tedwilin-agi. Ihi tura qqimeɣ-d kan i wakken ad wen-nini sslam n Sidna Ɛisa d ṛṛeḥma-s fell-awen irkul, am urgaz am tmeṭṭut. Ma yella kra n usteqsi i tesɛam, ad ɣ-t-id-tefkem, neɣ yella kra i teḥwaǧem, ama d asaru-nni n zzman Sidna Ɛisa, arut-aɣ-d, nekkni s lferḥ ameqqran ad wen-t-id-nceggeɛ. Ihi qqimet di talwit, ar tufat.